biyag, wenno patay. Inapalabas, intuloy ni Bakat Bogan tinagistorya may papan kada Tony ken Rosana, kadagiti singin ada Michael ken Roldan. Dinamag ni Michael no nakaamuan na iti kasday nga istoryana, ket nakuna ti Bakat, abinasa na iti maysa a libro. Intrisado ni Roldan, ket masurunmat ni Michael. Nupay kasta, kinuna ni Bakat Bogan kini Michael, adinggan na naimbag ti istorya, gapo tadakkel ti magsaw nga adal. Iti mansyon, nakaturog ni Rosana, idisimrek ni Solomon iti siled. Itagagayem, dinggan nyo tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Biyag! Wenno patay! Rumor ka dito'y ayan ko. Rumor ka! Talaga anatangkan ti puso, Rosana. Manon atawan tinapalabas. Ngam di naklat tamayat. Idinto ta dapayan anak ta. Talaga saan ka amaayat, Solomon? Ipatpatag ko ni Fatima. Gaputa anak ko. Nagtaod kanyag. Ngamsi ka, saan ka amaayat? Haginggat ka ano man. Uray kasta ti sasawam. Aramidam ti pagrabangam kanyak nga asawam. Gaputa asawa ka. Mawatam. Rumorkan! Tunggal kayat ka nga arakupin kan agkan. Kastoy lata ti ipakpakitam kanyak. Isa sige. Kastoy mo't naroon ti aramida kam. Awan gawin kanyak. Aramida ti kayat ko kan kaasawa ka. Iti blosak! Pinisaw mo! Mayat launay. Nasiputak ti isasarek ni Bus iti silid nga yan ni Rosana, maskay. Apay, umapal ka? Saan mo ta? Nga mas dawak lang amin. Tanagsina da iti pagturugan. Ay, mano natawan nakasta ti mapaspasamak. Ungarod, sipod pa'y, ngaging gayta, kat saan dalat tangaking kinaawatan. Gaputa nagala si ugali ni Rosana. Bah! Kunam na nung asino ang nadalo sa babae. Di mo pagsawan iti kasta ni Rosana, maskay. Ang mga numangag na kanibos, kat dakas ka. Ansot, sana ka madaksan. Nang runa pa ita, takagura ni boss ni Rosana. Ha? May bagaklat ti kayat ko, a kontra ken ni Rosana. Gaputasan na kanunungan ni boss. Kitam, kabil-kabilin ng tupay. Tadangamit ngamin ni Rosana. Di na pa'y lapagyamanan, tananam ay tibiyag na. Maturog tamatin, maskay. Sana na dagiti amo ta ti pagsaritaan ta. Sanak pa yung mga turog, ansot. Ikapay la mga lay ti arak. Uminom tapay, sakbay ang maturog ta. Kastoy ti kayat mo. Saan ka di? Pues, kastoy nga rod ti aramidak. Gaputa aging gaita. Di nakmayat. Kayat ko ti kasta adjar mo. Kayat ko launay, Rosana. Aramidang tikayat mo. Ngampulos at di kamayat. Nga uray pa'y iti maudin nga angas ko. Pues, no kasta ti kayat mo. Sige. Aramidak ti kayat ko kan ka. Aramidan ka. Nga abal balay ko. Oh! Dahito pa'y titakala ka mo, ti Michael. Sige, katsa ba? Oh! Oh! Uy! Nakats ko! Ay na, nagdakkel dahito yung nakaalim, Roldan. Kasla ulo ti ubing.
Wan nga rod. Agkaliak pa ditoy. Sige lang. Apo, umay kayo pa'y uminom iti inaramid ko, Diyos. Wan apong. Ken, ato'y tay liningtak akamote. Isaw ti meriendaan tayo. Ala, umasidag kan dito'y, Michael. Umay kan, Michael. Ay, mabisina ka talagan. Sige, mangan kayo. Ala, pumidot kayo iti kamote. Ken, uminom kayo iti Diyos. Ay pinoros kon tay bunga ti lemon tayo. Katinaramid ko Diyos. Nalaing kayo matgayam, apong. Amo yung aramidan ti kasta. Ay wen Kastoy latan ti kang kanan tayo, apong. No saan nakamote? Saba, when no saan? Mais. Ay agan anos tayo. Tais ti adda. No mangan tayo manitin na, poy. Awan mo't sa bali si datayo, no din natang. Sana bale. Tag sida kayo mat iti karni ti manok no daduma. Tadumat ti taraken tayo. Apok, daytoy tilaglagi penyo. Agan anus kayo. Tanakurapay tayo laeng. Adtoy Fatima, mangan ka. Siya ka mismo tinangloto iti sitaam. Oy, mama. Prito nga ikan. Kan adapay natang. Masapol nga agsida ka iti natang, wen. Iti kasta, nasalon at kang. Wen, mama. Nagkunakan ka, apakanam iti kasta dayta anak ko, Rosana. Ha? Saan mo akanan dayta, Fatima, iha? Narugit dayta? Narugit? Saan ang narugit dayta anak ko? Gaputa siyak a mismo tinangluto. Fatima, mapankan iti silid mo. Agpaluto ak ni Doray iti kanam. Sobra kan, Solomon. Talaga asab-sabido Diyak kaya tamang ti bagam. Ala, Fatima, mapankan iti silid mo. Wen, papa. Apay akasta ka, Solomon. Anya ti kayat mo ang mapasamak iti kastoy nga aramida. Dayta ti bunga ti kinamanaging bubukod mo. Dinak maayat? Pues, iti kaano man. Saan na kanto nga ipatag ni Fatima? Wen Rosana, nangagkot yamin. Tadaak lang iti asidag. Apay, talaga ka di mo maayat ni boss, ha? Anya nga ta, nusursurum laangan nga ayatan. Iti kasta, awanan ti parikot. Sabagay, maawatan ka matkit di. Ni Fatima tinaskan kanyak iti daytoy amansyon. Ni Fatima, gaputa iso ti anak ko. Iso laang ti ipatpatag ko. Saan akaraman ni Solomon? Agan anosak. Gaputa basit pa'y ni Fatima. Kaya't ko nga isuro itinasaya at akababalin. Rosana, Anak ko ni Fatima. Katadakar bangak kany ko na. una, Amumdora niya. Kaya't kon ti matay. ha? Gaputa awanan ti serbi ti biyak kanyak. Nabayakan nagtutuokak. Ngampam panunutak ni Fatima. Una, rumbang apanunutom ni Fatima. Kaasimat, no maawanan itina. Isu asaan arumbang ti pampanunutom. Kandakas ti agpakamatay, Rosana. Apong, nagmayat. Salag ita. Naglawag. Un nga rod. No kayat mo, Roldan. Agay ayam ta. Sapulan nak, taglamangak. No masapulan nak, si kamot taglamang, ta sapulan kamat.
Di iyo ka di kayat adeng ganti tuloy ti istorya. Kaya't ko aapong. Sige, agistorya kayo laangan. Masurunak iti istorya mapong. Ngamin, kakaasimot ni Rosana. Ngam, mayat. Sige aapong. Irugi mo ti agistorya. Awan. Michael, denggam anaimbag Ti kayat ko, maawatan nyo ti istoryak. Ta importante da ito'y iti biyagyo. Importante? Wen, tadakkel ti adal ama ipaay na kada kayo. Iti dayjay agundaway, nagbaligi ni Solomon anang ipanaw ka ni Rosana, iti nagdagusanda abalay ti Antina. Ang sakbay dayta, immunapay anatiliwda ni Adela. Ti ina ni Rosana, apong? Wen, iso ti immuna anakita da, kat nakamagda. Impupok da iti underground. Wano ijay kasip ngetan apasat ti mansyon. Anya? Dinosdosa da ijay. Gaputa di na ipudno ti ayan ni Rosana. Iti kwan, apong? Kalpasan na sinapul da ni Rosana. Kat nasapulan da. Nakamagda. Kat impanda iti mansyon. Kat pulos adi da parwaran. Awan sa bali nga inararamid ni Rosana, no di tinagsang sangit. Sinapul da ni Tony. Kanayon da asublian iti balay ti kasinsin ni Adela. Ngam di da masapulan. Dita apinatay da dagiti agina. Anya? Pinatay da ti agina? Tapay. Gapo, tasaan da nga ipudno ti ayan ni Tony. Apay ngamin asapsapulan da ni Tony, apong. Kaya't ngamin apatayon ni Solomon. Ngam pulos, adi da nasapulan. Anya matanday ta? Ni kadi Solomon tinang patay ti aginaapong? Saan? Dagiti pasurot na. Pinatay ti maysa a pasurot na. Nagranggas damutan? Wen. Pinatay ti maysa a pasurot ni Solomon ti agina. Akabagyan da Rosana. Saan ka mapmapan iti silid ni Mama Fatima? Apay, Papa. Sana nasaya at tiinam. Dakas tiinam. Iso asaan arumbang nga umasidag kakankwana. Amin ngay bagana, saan mo atong palan? Ha? Siyak lang titong palam, ken ipatag mo. Tas siyak, ti amam. Ti mangipat-patagan ka. Amin na kayat mo, gatangag. Sige, Papa. San mo ngas asitgan pa iti inam, tadangran na kalaeng Fatima. Malagip mo ka di pa iti panang baot na ken ka? Kunana ama di ka nung amin tinaramid ko. Isabi na nak. Saan na may parbang nga binaot na ka? Talaga kidi nga awan panang ipatag na ken ka. Papa? Amin na papanak. Sumurot ka kanyak, anak. Nalawag ka di? When, Papa? Adaywam ti inam. Liklikam. Ket no awisen na ka mapan iti may sa lugar. Saan ka asumursurot? Apong, mabalin ka di nga ituloy iti agistorya? Kabayatan ti panagukis tayo iti mais? Ay, wen sige, apok. Dito'y asa ko.
Iso ti pangikanyo iti naukisan nyo ama es, Wana Wan apong. apong. Sige na apong. Ituloy mo ang tagistorya. Ala, dumgag kayo. Paituloy ko no anya tinapasamak iti biyag da Rosana ken Tony. Anya tinapasamak apong. Idi na tayon ti agina akabagyan da Rosana. Pinasapulatan ni Solomon ni Tony. Ngempulos adidan na sapulan. Sa dino nga'y tinapanan ni Tony, apong. Adda ti may sa abaket anang balakad ken kuana. Anasaysaya at laengen apumanaw. Mapan iti adayo a lugar. Tapno saanen amasarakan ni Solomon. Nagulpit mo ni Solomon. Wen na apok. Kasta tinabasak. Talaga anaulpit ni Solomon. Sa dino ngayon tinapanan ni Tony. Saanen anailanad iti libro. No sa dino tinapanan la. Basta pimanawen kat imadayo unay. Nimat ngay Rosana apong. Anya tinapasamak kan kuana. Addan iti mansyon ni Solomon abaknang. Nakapupok iti maysa asilid. Kat nga ina ni Rosana ani Adela, apong. Nakapupok lata iti underground. Kat ijay malamlamin kan mabisbisin. Anya? Di da ka di pinakpakan? Idinaamuan ti babaunen nga adda nakapupok iti underground. Linibas na alinukatan ti landok aridaw. Kat inikan na iti makan. Isuan nangan matlaengen ni Adela. Saan da ka din na pinarwar, apong? Rimuar. Ngem nagbalin a babaunen. Kat kadagita agundaw ay aginawen ni Rosana. Aginaw? Masikog apong? Wen, inawen na tibunga ti ayan ayat daken ni Tony. Ha? Kat, anya ngay tinapasamak apong? Kinabkabil ni Solomon ni Rosana. Gapo iti sakit tinakam na. Kat no kasta nga adda saan akayat ni Solomon kan ni Rosana. Ni Adela ti pangipapasan na iti pungtot na. Kasano da ita, apong? Sapliten da iti barikas anagatidog. Ha? Kanayon akasta, aging gaadim teng tigon daaway anatayon ni Adela. Natay? Wen, natayon ni Adela, gapo iti sakit tinakam na. Ken gapo iti rigat na anakapupok iti underground. Ket gapo iti rigat na nagsakit, ket nagkapsot, ket natay. Anyamot kan da itang istorya, mapong. Kasla kong kunam langit. Asa na pudno nabasam? Agkintayag ti babaunen. Gaputa nakita na ti bangkay ana irwar iti underground. Ken tinutukan pay ni Solomon iti paltog. Pinangtaan na ti biag ti babaunen. Apatayen na daytoy no agipulong ken ni Rosana. Anya matan? Naguyong at talaga ni Solomon. Oh, Michael, sabali mo ti pangikikam iti mais nga ukisam. Dito isako Una, apong. Ikabil kong tumatlaan. Ala, ingkayo pa'y mangisagana iti tsaa. Taag tsaa tayo man pa ay. Sakbay nga ituloy ko ti agistorya. Wen apong? Fatima, adda kagayang biti paraangan, anak. Saan ka akayat akasarita? Ditakan? Oh, Fatima, mabit lang! Fatima? Oh, apay,
Makitam ita, Rosana. Sana kan nga ipatpatag ti anak mo. Gaputa siyak laeng ti ipatpatag na. Awan sir-sirbim ken kuana. Anya ti aramiden ni Rosana, iti daytaan ako na ni Solomon. Gagayem, di uliwana denggan, tituloy tinobela tayo ana paulwan. Biyag, wano patay! Biyag, wenno patay. Tinapalabas, gaputasan amayat ni Rosana ni Solomon. Ad-ad dapay arimanggas ni Solomon ken kuana. Ket kinunana, nga aramidan na nga abalbalay daytoy. Iti kusina, insaganaan ni Rosana iti makan ni Fatima. Ngem dimteng ni Solomon, ket pinawilan na ni Fatima amangan, ket imbaon na ti ubing iti silid na. Nakapungtot ni Rosana, ngem kuna ni Solomon aday ti bunga ti aramid na. Ipaidam ni Solomon ti pamatag ni Fatima ken kuana. Iti paraangan ti mansyon, nadanon ni Rosana ti ubing. Kinasarita na, ngem tinalikodan adagos ni Fatima. Itagagayem, adtuyen tituloy tinobela tayo na paulwan. Biyag, wano patay! Mabit laang, Fatima, anak. Mabit laang. Makitam ita, Rosana. Sana kan nga ipatpatag ti anak mo. Gaputa siyak laeng ti ipatpatag na. Awan sir-sirbim nga inakan kuana. Sinabidungam ti panunot ti anak ko. Tiyablo ka! Daytoy ti bunga ti kinamanagim bubukod mo. Sika ti managing bubukod! Ayop ka! Nalablabos ka pa ingam ayop! Ayo pa kadagiti kasken ka. Iso ano di ayatan. Talaga aparigatan ka. Narigat man nga aramidan, Rosana. Ngam nasaysaya atan. Nagtungpal ka iti pagayatan ni boss. Anya? Ngam, Di mo ka di maawatan ti kayat na nga aramidan? No ayatem ni boss. Saan na ayadayo tirik na ti anak yukan ka? Ngam no kasta ka na yun ka mapilpilitan kan kwa na. Talaga asabidungan na ti panunot ti ubing. Tapno umadayo tirik nanakan ka. Kat guraan na ka. Doray. Kita man tinapasamak di ta paraangan. Nakita, Rosana. Tinalikodan nakadagos ni Fatima, idi inasitkam. Sakit kapungtot na kapay. Manon atawon tinapalabas, Rosana. Ngam saan mo pailaang anasursuro nga inayat ni boss? No si Kati adda iti kasasaad ko, Doray. Ayatem ka di ni Solomon. Iti laksid ti kinadakas na. Ti kinaulpit na. Natay ti agina kabagyak. Gapo ken ko na. Gapo iti kinadakas na. Kadlinanang aging ka ita. Diyak pa'y amo no sa tino ti ayan na. No si bibiyag pa'y no saan. Kang runaan na. Dagiti anak ko. Kay paspas ngay ko pa'y lang dagiti anak ko. Ngam na ipusingdan ang dagos kanya. Ngaging gaita. Manhun atawan tinapalabas. Diyak pa'y amo no sa tino ti ayanda. Ko, Rosana. Maayat mo ka diti kasta a klase ti tao, Doray! Sorry, Rosana.
Wan, mawatan ka. Una yan ay nagrigatan ti kasasaad mo. Ti pampanunutak ngamin. Amangan no ad-adda nga umadayo tirik na ni Fatima kan ka. Kat tumulad matan iti ama na akagura na kan. Ala, panunutom analaing no anya tirumbang nga aramidam, Rosana. Oray siya, agpanunutak mat. Agtinulong ta. Ta saan ama iparbang aguraan na kati anak mo. Nga awan mat gapo na. Update nakasibog tamat langan, Michael. Wan Roldan, agi na natin. Tayin tanto mat ta nagluto. Wen ito gaw kumampay dito ba to? Naglawat sinibugantan niya. Pasiganat natang. At datarong, okra, at dapay pariyak ng kamatis. Kanadapay kamuti Nagado timula tayo kada apong. Michael, anya nga tatituloy ti istorya ni Apong. May papan kada Rosana kan Tony. Interesado ka lawa na iti daytang istorya ni Apong. Nagalasmat. Mayat, may papan iti napudno apin natag. Agkita nga tada Rosana kan Tony. Tsaka mo Kaasimot ni Rosana anya. Tanatay ti kabagyan da. Tapi natay ti pasurot ni Solomon. Alpasan na. Natay pa iti inana. Isu nga ro dadyak kayat adenggan numabalin. Tadyak kayat dagiti kakastang istorya. Dahil nakakaasi ti bida. Natay ti ina ni Rosana iti underground. Apay nga ta. Siguro sanda pinakpakan. Pinarparigat nga ro da Solomon. Subramot day ta Solomon. Naranggas. Wen nga rod. Kat ni Tony. Saanan nga amo ni Rosana ti ayan na. Ngamin, sigun iti nabasa ni Apong, saanan ana ilanad no sa day no tinapanan ni Tony. Pimanawan Imma dayon. Tapno sana patayan ni Solomon. Awan nga ta tinaaramidan na. Saan na nga ta nga inagaw ni Rosana kin ni Solomon? Tsaka mo Ibagak tumanan kini Apong, ta ituloy na nga istoryaan. Aging kaamalpas. Adeta, naisagana kong tibalo ni Fatima, Doray. Sige, bit-bitan tulatan ni boss inton mapan na itulod ni Fatima iti pagadalan. Sumuro ta kadakwada. Kaya't kumat nga itulod ti anak ko. Ha? Saan arumbang abaybay ak amaya dayo tirik na ni Fatima kanya? Sige, Rosana. Si kangarudan timang bitbit iti balon ni Fatima. Wan, nasaya at launay no sumurot kamat kadakwada. Nakasagana kang anak? Umayak mat kada kayo kani papan? Itulod ka? Ha? Fatima, anak? Di mo ka di kayat nga umayak mat? Anyo ti kinunam? Kwa, Solomon. Ipalubos mo ko mga umayak mat. Itulod ta aduhan ni Fatima. Anya. Wan. Diyak kayat agigyan latan iti mansyon. Kayat kumati agaliwaksay iti ruwal. Iso ang sumurot akan ka. Itulod ta ni Fatima. Fatima, anak. Di ka unay agtaray-taray iti pagadalan nyo, ha? Amangan namin no maidugmam ka. Kan kitaam ti pagtartarayam. Amangan no kabatuan mat. No maidugmam ka. Amangan no magasgasan pa iti sakam. Amom, anak, saan saya ati kasta? Napintas ka, saan ka di? Amangan no lumaad ka, no kasta nga mismisuot ka. Saan mo nakasarsarita ni Fatima? Gapo takagurgura na ka. Anak, ipatpatag ka ungay.
Laglagi pong data. Nagsagana kan Fatima. Asidag tayon iti pagadalan nyo. Wan, papa! Anak, agsingsingpat ka iti Romeo, ha? Masapol analaing ka nga agbasa kan agsurat. O sige Fatima, mapan kan. Wan, papa! Ket, anya itati panggap mo. Anya apanggap? Apa simurot ka dito'y pagadalan? Kaya't kumat nga itulod ti anak ko. Sige, umay kan. Mapantan iti kotse. Imuna ni tayan ti kotse. Kasta, Rosana. Masapol nga ipakita mo kanya ti pamatag mo kada kami nga agama. Agturong tapay di asyenda. Makamok. Apay nga insardeng mo dito iti kotse? Awan ti matatao iti day ti abanda. Kaya't kala nga kasarita ang aimbag, Rosana. Anya ti pagsaritaan ta. Umay ka. Umasidag ka unay kanyak. Anya? Dumaket ka kanyak. Kasta, Rosana. Amom? Tartarigagayak nga ayatenak itinapod no. Di kayat ko. Daytay, saan ka amapilpilit amangayat kanyak? Sige. Agtong palak. Agtungpal ka? Agtong palak, Solomon. Sige. Ipanagnak mo dayta, Rosana. Babaan ti panangagak mo iti bibig ko. Anya? Agkam ti bibig ko. Sige. Saan nga umdas dayta? Ti kayat ko. Daytay napaot nga agak. Sige. Rosana. Rosana? Awan ka di, ti panagin ko na, ti panangagak mo kanya? Awan, Solomon. Nakaragragsa ka, Rosana. Asawa na ka. Iso ana amiris kung agtong palak iti amin akayat mo. Nasayat launay. Oh, Rosana asawak. Pinaragsaknak iti husto. Sige, mapantay di asyenda. Agpasyarta. Sige. Mag-orasyo, senyora. Kastamot ka na kayo! Ita lang, pimasyal man ni Senyora. Di kayag danag. Kanayon ako na sumarungkar ditoy. Nangagyo, ti ko na ti asawak. Kanayo na yan, nga umay sumarungkar dito eh. Rosana, umay ka. Mapanta ija ayan dagiti prutas. Taipurusan ka iti prutas. Sige. Umay ka, asawak. Agkibinta. Sige. Nasamit, Solomon. Kayat mo? Subuan ka? Ato yun? Nasambit na ita apapaya. Naloom nga min, isa nasamit. O anya, kayat mo ba? Sige. Basta subuan na.
Atoy, Nasambit ha? kayat ko amang ipanta iti prutas sa kanin ni Fatima, inton aldaw. Sige, nuday tati kayat mo. Naskan ngamin mat amangan ni Fatima iti prutas. Tanasustansya dagitoy. Sige, nuday tati kayat mo. Mangipanta iti prutas para kani Fatima. Duray! Apay ngay ngawan pa ilang de Rosana kan boss. Amangan no binanbantayan dan ni Fatima iti pagadalan. Sumangpot dan tulat tainton malam. Igay damatan amangal daw. Itaman pa ya simurot ni Rosana anang itulod kini Fatima. Wala, anak na nga rod. Doray! Ingkaman kiti mangisagana iti arak, tauminom tayo. Anya, nagadwa trabaho, ngumday ta ti bagbagam. Alakit din. Kaya't ko ti uminom iti arak. Sana, agtrabaho tayo pa eh. Si Kansot, ugasam dagiti kotse nga aday ti garahe. Kat si kamat, maskay. Ingkamat agsagad, kan aggaik iti hardeng. Anya! Di kay kat agpapaimas latan dito. Agtrabaho kayo mo ta. Ne, kasla si kati amo mi ah. Ay, siyak ti matulok nawan ni boss dito mansyon. Nalipatam sa amatan, asyak ti makan nawan ni boss ah. Sana nanay aplikar da ita, Doray. Ngamin, nagtalinag kamatan na babaunan dito mansyon. Uray mon. Agtungpal talatan maskay. Amangan ngamin no agapa kayo manen. Danugag tupay ti matana. Nakarig ka talaga, maskay. Ngumawan mo tiyan mo. Manon atawan tinapalabas. Ngumsaloy kalata. Neta! Sige! Ah. Idisom day talayat mo, maskay. Sige lang. Nabayag ajak naging sayo iti panakilaban ka. Sige maskay! Tira! Ay! Ayon! Ha? Timmaray ni maskay. Nasaan ati maray? Ang mga nunagdiso ti sakak itiro pa na. Intarayan ni maskay tikog mo, Duray. Fatima, iha. Manipot ita. Kasarita mo ni mama. Ngamin, ipatpatag na ka. Itultulad ka. Wan anak, doa kami amang ipatpatigkan ka. Siya kani papam. Ha? Manipod ita. Agbalin tayon ang naragsak. Naragsak tayon atalo. Nangag mo, anak? Ay ayatanak ni mamam. Saan ka di, Rosana? Ha? Uwan anak. Ay ayatak ni papam. Anya ti pagbanagan ti langen-langen da Solomon ken Rosana. Inot nga tan nga gayat ni Rosana ken kuana. Gagayem. Di uliwan na dinggen ti tuloy ti nobela tayo ana pauluan. Biyag! Wenno patay! Nobela ni Virgie Paclay. Iti direksyon ken musika June Rebutazo. Sound effects Kirby Riliera. Computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Biyag! Wenno patay!